Ngandikang Siwa Tatwa kelawan Buddha Tatwa. Yan padania yuktinia tunggil, maka jatinia. Om Swastiastu, Dok. Swastiastu, Gus. Nggih, nggih, nggih. Nggih, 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 nggih. Nggih. Nang, bisa, bisa, bisa. Nggih. Nang, mun, sekalian, udah. Nggih, nggih. Baik. Baru kena beda? Pasti sendiri. Oh, kini wedang. Iya, sangat. Kini wedang. Lemah, Gus, miki dah. Terus lu wedang, Dok? Ini kameramen, Bang Bensi. Ya, aneh. Oh, wedang apa? Padahal niki, Cok. Oke, waduh. Terus ada waduh. Dos, ya. Kelor kan, dos. Ya, dos kan kelor di mata. Nah, Cok. Nggih, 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 nggih. Oh. Mé, Gus, miki dah. Ujung kan ya, Gus. Ya, saya namanya sih, saya namanya. Kan udah, udah. Nih, sampai. Nih, enak, nah, miki kan lagi, ya. Pesan cari gede. Tuh, yang terkait hijau makanya. Ayo, apa napi nih, Kak? Mana yang ngarian kol burung landung sih, gitu. Iya, nya, kita terus. Makin terus aja. Kan, kan nya makin. Udah, nya peragaan, oh, nya. Ah. No, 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 no. Kan, Cok, jangan lagi belajar topeng. Iya, udah topeng. Ya, udah, terus balik ke Puri sekian, beliau waktu itu sebenarnya. Ada sebelah Puri. Terus pun ini pun, oh, tidak, oh, tidak ada di beliau, pun balik sekian. Iya, mungkin apa yang ngigel kaku, mungkin ke belajar, mungkin itu masa-masa corona, kena jaga sekali ngigel. Dan jauh itu sekali masalah. Yang niki, oh, corona pasti akeh job niki. Yang belajar topeng itu, tapi kan tokoh-tokoh gitu. Yang sekali tokoh, iya. Tokoh itu tergantung napi sané kambil ring cerita, napi sané ambil ring babad. Napi men daging di dalam pementas topeng. Yang pementas topeng itu ngerangkep wastan. Ngerangkep artinya banyak yang harus dipelajari untuk suatu pementas. Nah, pembuin Gus kalau majeng, majeng itu nah, semua karakter dipentaskan oleh satu orang dan ya nak yang topeng itu wénten yang penting pertama kan tarian, wénten dramatisasi, wénten gending, pupuh, wénten nang masih di wastane anu babad, rajin babad, rajin satua. Yang topeng nyatua sih, bon, yang topeng tuh nyatua. Topeng sambil nyatua, wénten ada. Saya nak nyatua, bon, topeng ada. Kita apa ngapain kita? Niki mawasta topeng Dalem Arsa Wijaya Niki tokoh karakter seorang raja. Yén ke karakter dalam masa Wijaya niki? Yén karakter topéng niki kan, niki nak mastang sekali umumnya ambigus ya, topéng dalam. Yén karakter ambigus itu memiliki dua sifat atau lebih. Yén sekali pepesuané mau pesu topéng dalamnya, pang nah wibawan seorang raja, wibawa. Yén pun di kal tedun itu, artiné macana ajak punakawan gitu. Memiliki karakter artinya pang gembira, pun katiwa batilné, su pun karakter kegelisah gitu. Dalam satu topéng, paling hidup itu dari dalam, dari seorang penarinya dalam dan ya. Dan mana yang ngajar topéng dalam niki? Itu cik ya. Jadi niki nak, ya orang kaku, lemet, ya orang lemet, kek, gitu, dan itu. Oh, dikan ke punakawan, sancen ke punakawan ke? Yang di punakawan, seorang abdi raja, ki. Coba kénten, Mas. Terus mirip sama cocok. Ah. No, no, no. Terus. Ki, wasta tapel penasar. Penasar. Penasar niki nak abdi raja. Berarti kapan niki kepo nih? Aduh, asal kepo. Penasar. No, no, no. Ada semakin penasar, Kak. Nah, tuh, Bun. Nah, nang Gus nonton, napi wastané Mahabharata ring TV. Nggih, boleh. Wénten nika tokoh Krishna. Krishna nika ya menceritakan, ya langsung masuk dalam cerita nika. Dah penasar tadi nika. Ya wau pesu kat di tengah kalang, ya nyatua antuk babad, antuk cerita sané yang akan dibawakan, langsung ya masuk dalam cerita nika. Berarti iki artinya pembawa acara, nggih, pembawa acara, kan, ya? Nggih. Iki wau kan wénten dalam, iki punakawan. Terus ada tapi wénten paling senior, ya? Iya. Antuk penopéngan sané pinih anu nika utama pentingnya. Nggih. Nika wénten penglembar sareng sidakarya yén dalam upacara yadnya. Yén penglembar pertama nika topéng keras. Keras. Nih, kan itu mana topéng keras ini katos kan? Nggih. Katos ya, kayu lah kan. Ini cen iki. Tuh, topéng keras. Iki. Nggih. Terus sekali niki, Jak. Yang nak senang koleksi, Gus, niki yang pang dot yang agak keras niki, kalau niki yang dot topéng keras agak manis, keras manis niki karena yang Berarti dua karakter ini, keras sama manis. Karakter. Nah, kalau nak yang topéng kok cingak demen tebel. Dan tapi cingak mempelajari karakter juga. Oh, saya kok. Kalian kan cingak nembung apa yang Ah. No, no. Yang niki topéng keras nak lambang dari upeti atau kelahiran. Intinya semangat hidup niki, makanya pertama ya, penglembar pertama. Wénten malih penglembar kedua, tapi topéng tua. Tua. Mungkin niki mana topéng tua? Tua gitu. Nah, niki wasta topéng tua. Nggih. Topéng tua niki lambang dari setiti. Setiti nika kehidupan, gejolak kehidupan niki dilambangkan oleh topéng tua. Karena ini penting dalam upacara nika pamuputnyané. Nggih. Topéng sidakarya. Topéng sidakarya niki pinaka pamuput, pamuput karya. Pamuput karya sekirang-kirangnya Ida berarti ini, moko kan artinya sekirang-kirangnya Ida yang membantu. Topéng kan daging tapel sidakarya niki kenapa itu? Ya, topéng dan daging sidakarya kan ada. Harus daging ya topéng. Ya, topéng harus daging sidakarya. Dan yén ten madaging topéng, yén ten madaging topéng, kadang tunasang tirta manten, gitu. Raga yang gitu. Berarti puput nika. Puput. Atas ikan sing, Cok, masalah puniki, Cok. Oh, Cok, menikang babad, satua. Gitu, Cok. Cok, mana aja ini majang itu, kok majang topéng, mana? Hamlet menehnya. Becik, yén pun kénten, tapi buin Gus ngrereh jurusan bahasa Bali ring IHDN Denpasar, sané mangkin sampun dados Universitas Hindu Negeri Gusti Bagus Sutopo. Oh, cocok berarti sareng jurusan. Cocok sanget. Kénten. Nggih, memang kénten kan lagi belajar siki nak satu karakter mantep. Nggih. Dasar ya lah, oh, kénten. Lagi dasar niki. Nggih, dasar ya lah. Dasar. Dasar uli awal topéng keras. Ya, kan. Pak, roh agem Gus ya. Agem dia nggih, sekali jam ki. Yén anggé nopéng kan dados jadi baris. Dados. Karena karakter seorang prajurit berbeda dengan karakter seorang tidak patih. Cuman wau itu napi? Baris gitu, baris gitu artinya prajurit. Oh, kan dados patih. Karakter yang lagi itu. Nah, anggé apalagi topéng dalem, topéng keras gitu, ya topéng keras ya. Kita apa nggak tahu cara belut mian-mian gedé, mungkin lingker tengah, bener, putar, putar tengah muka. Béh, yén kéné cang énggal saya nepuk tiang napi, Cok? Ada saya. Man ninggal ambil belut punya kayu. No, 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 no. Umpamanya, gitu. Umpamanya kita pada datang énggal mesti ke. Bener, iki balik. Itu mana? Dan tangan nyelek, nyelek pamor, wastan. Oh, nyelek pamor, gitu. Nggih. Makanya basi berarti. Sekali nak nyelek pamor, oh, gitu. Sekali nyelek pamor. Nggih. Pun ngénten dan pengko nika olah rasa karakter seorang kira ko bau tangi gitu. Olah pasti rasa, bersih, nggih. Ini olahraga mana gitu? Ada. Ini olahraga gitu. Olah rasa ya sekali pengko ingat apa ya, oh. Oke, sekali nak lingsir bau tangi. Benar. Tak lawang. Tak lawang. Oh, matangi, matangi durung berarti masuknya. Encén juga tak apa. Oh, gitu. Nah, asal eh. Oh, tangi artinya yang bersih. Oh, boleh. Di tangan, gitu. Balik-balik megang sisiran, gitu, gitu. Udun. Ada tadi anu, mailah baris daging pok lantang, daging arah pajang. Eh, balik ke Pakasar Sukawati dong. Ah, pajang ya, umpama arah pajang. Ya. Dan yang sekali dalem agem né manis nih, Kak. Daging sekali mapah biu, mapah biu asalnya. Kamu kada PS apa yang kan? Ada kan. Mapah biu tangan. Manis tangan. Oh. Siang siki. Tapi yang seru nih. Ya, terus ya. Ya, ntar ya sekali. Yang perang dia sih kan, Dok? Yang perang niki nyadua manten ya, bisu artiné mang pitutur, artiné pitutur-pitutur. Kan, ya. Nggih, dan malih bondrés, artiné bebanyo lah, tapi wénten di dalam bebanyo itu wénten ajaran-ajaran yang dituaikan dan juga pesan-pesan moral. Pesan-pesan moral, wénten di dalam. Karena penopéng niki termasuk guru yang wastan guru loka. Guru loka nika mengajar dengan sistem kentut. Dan tapi nika sistem kentut. Sistem kentut nika ya nyatua kija, tapi ning ngrasang sira, patuh cara kentut, kentut kebetén, kalau cunguh ning ada. Mangkin lagu nyatua, nyatuang napi, nak né mira, banyak merasa, gitu. Mangkin, kan mana yang di wajah, ya, yang langsung wajah kan ada sih. Aduh, si handphone ke mana. Cik, artiné iki, artiné karakter lagu. Pasti dados. Pun kinten, ringan makta pakaian tu seniki. Nggih, mangkin kinten sampun latihan. Nggih, latihan, pun karena dados. Lagu banyak ya. Dados. Tolong nanti kan. Nggih. Mangkin latihan, pun latihan. Latihan, oh, latihan. Dados. Pun kinten sih, dan juga pakaian mong tadi. Nggih. Mangigel. Nggih. Ketemu teman. Nggih, pun gitu. A few moments later. years later. Mulai karakter, Cok. Tapi mangkin belajar malih. Biar kebus to. Do lambang, biar kebus. Panggang, bubul. Nah, kebus. Gagah nganti batis. Kan sing bisa nih. Ah. Itu yang penting. Kalau payu pun niki pasti didukung. Nah, jadi milu lomba kéné bani cang milu coba. Bani, ya, bani. Yakin cang? Yakin. Pasti mengecewakan gitu. Wéh, ten, ten ada juara itu urusan belakangan. Yang penting pengalaman. Nanti pengalaman, pengalaman yang guru terbaik. Ya, betul. Nggih, punika dumun saking titiang, Ida Bagus. Mangkin pun, pun video dah. Pun video tuh. Ampun. Oh, sip, sip. Lang. Punika dumun saking titiang. Yéning wénten iwang langsung titiang rikala makarya video, titiang nunas geng pangampura. Titiang Ida Bagus Gunadharma Putra, nggih. Titiang Cokorda Krisna Yoga saking PBSA 2A. Titiang PBSA Bangli saking UKM KBB Kesian Dinasti. Sekian, terima kasih. Mungkin untuk mati. Pang tawa tukang rekam.